Chwng tai siroliya. Je sorkar phaikhe, kwtal phaikhe, chini lama hamya ta, chwng ya ta. Chwng bwswk kosto manwi, chwng chwng ma nangnai oro. Chwng manya khe mungsa chwng chaya nwngya khai vote rogwi aswk bosor bosor kwchang no bo rogo, Congress no bo rogo, Tripura sorkar hin bo rogo. Phungno chwrai phaikhe aswk bosor phaimani ta phuru chwng lama twngsa bo maya kho, twi kaisa bo kaham ma nwngya kho, hwnkhe chwng oro tongwi ta lab chwng tei je sorkar phaikhe vote rolangliya. Chongbari phaio, chongbari laibo thango, phiyaba Tiprasa rokni manthai soktai tai buphuru bo supungjakno. Tiprasa rok lama rwnani, twi rwnani abo simino borokni sanmung, phiyaba o sanmung chikonsa rokno bo supungjakya. Omo haino koktwma kasai phai phirokha koktwi salo. Sal kwdwkma romwi haste haphangni thani sanlaimani lama. O lamano tabukbo swnamwi rwjakya kho haphangni bwkhaktwi. Ulo kamini lukurok kurum kuthumwi khorang tisalaikha lamano swnamwi rwnani sanmung tisawi. Abai baksa borok sanmung tisakha, vote riya, lamano swnamwi rwya sak, CPIM hindi, Congress hindi, BJP hindi, Tripura Motha hindi kebono phano vote riya, o lamano swnamwi rwya sak. O kok baino jotono kha thansa wngwi, kha baksa wngwi khorang tisalaikha. O koktwma kasai phaikha Teliamura block habanok bai khopjaknai hatai kuchuk ni simi Hodra ADC village thangmani lama. Lamani halok belaino hamya wngjak. Thang laisuk thani jwngjal nugo kamini lukurok. Phiyaba o lamano swnamwi rwnani kok tongmani, phiya o kokni kok mungsa phano khlaijakmani eba supungjakmani nukjakya kho. Thang laisuk khlaima o lama twi 170 nukhung ni borok rok thang laisuk khlaio. Phiyaba lama hamya wngma bai o lamano swnamwi rwdi hwnwi sanlaikha. Teliamura block habanok bai khopjak hatai kuchuk ni simi Hodra ADC village ni amchaini lukurok. Borok taibo sai khna rwkha. Chongbari phaikhe simino vote san paio, phiya chongbari pai thangwi achukjaknai khamplai manma yagulo pogwi thango kamini lukurokno. Kamini lukurok bomo hai halogo tongwi tong, twi da manwi tong eba lamani sanmung da tong, kisa phano phai phano naiphaiya hwnwi kok silchamung kasai phaikha. Tiprasa rokni talika tai swtwi swlaijak glak khana, obo haino swngmung amchaini lukurokni bwkhao. Agio jetikhe Tiprasa rok tongwi tong, lama kwrwi, twi kwrwi, chwngphrang kwrwi, tabukbo omo haino nukjagwi tongo. Kami bising bisingo nai naikhe twi kwrwi, chwngphrang kwrwi, lama kwrwi. Phiyaba wairi waino haphangno sanlaio lama, twi, chwngphrang. Phiya sanma yagulo bo supungwi rwjakya. Omo haino kok silchamung kasai phaikha. Khwnai naidi borokni khadumani kokrokno. Omo je lama chole phoro, je CPM sorkar phoro chwng nukjak, mane omo wall rang tisai chai pelen chwng koijono swngmani, omo wall rang tisai chai sana hang khe ta nini BJP phaidi, Tripura Motha phaidi, jekunu phaidi, Tripura Motha BJP bejal sanai tongsi Tripura Motha phai mano, BJP phai mano, hwnwi kuno omo koro kwrwi, BJP bo naiphiya, omo Tripura Motha bo naiphiya, jati goti borok chalaigwi, nunglaigwi, jal wng baklaigwi borok. Balting baklaigwi, silba kota baklaigwi, wok baklaigwi, bor aswk si kuno lamani proshno no naiphiya, BJP ni bo naiphiya, Tripura Motha ni bo naiphiya, ang khe soino sanai, je kuno omo number pharai naiphiya, je CPM sorkar phoro omo wall khaikhe nophang jotono rwnai, omo kagoj potro jotono gwnamo, okay, ai bo khe borok omo khailai khe borok rwnai, omo khe borok sai thangjak, nophang rok, hwnkhe tak ponto to bo rojak ya mungsa bo ya, je janja bohok tornani bangwi janja si borok nailaigwi, omo hai bektigoto naigwi ang jotono khunugo, aswk ang yakha kha. Party ni bangwi ya. Chwng oro niyo chwng je 80 soni pore oro niyo 91 tomo hoite chwng oro niyo chwng bosbas khaijak, chwng 185 poribar tongo. Haiphano chwngno sorkar kuno chwngno grant khaiya. CPM phai bo chwngno ya hongwi no vote obo no no kasagwi chwngno yakrai jubsangwi chwng borokno vote dogo. Tabo Congress ni amolo phoro bo chwng haikhe rojak, borok 25 bosor Congress bai ni chai thangjak, tak CPM bo 25 bosor chai thangmani pore tabo BJP ini 5, 7 bosor ontor hoite obo wng tong ha, kintu borok chwngno bo tabo haino chwngno grant khaiya. Chini lama oro chwng para khamani 91 tomo chwng oro niyo para tabo jora twi chwng khai tongo. Bosbas aphano borok chwngno kuno grant khaiya, teibo wasok jaya. Teibo sep sabo chwngno rojaya. Chini tabok lama khub oro ni sadharon ya, 1 kilometer hoite 2 kilometer hoite chwngno oro ni je khaijaya. Lama omo age age phano omo lama tongo. Chwng bwsa khe hingwi tabok chwng oro ni tei kisa obo khaiphigwi chwng pholokma ta lama bo obostha obostha. Hingke chwng hanmang chwng tei vote rwliya khakai tongha. Jesa pha sorkar phailang thung, chwng tei vote rwliya. Tak Tipra Motha phai bai haino chwngno khai thangnai hi ang chini MLA no sarwkjak, omono Komol Koloi no bahani ang nobo no sarwkjak. Hingke Pathanlal no bo sajak, bar bar no sajak ang, chini MLA Pathanlal sir no bo sajak, Komol Koloi sir no bo sajak chwng. Aborok ni dole rwlainai khe hin hwnwi tak Tipra Motha bo chwng rwlaila ha. Hingke borok bo tak sagwi je ADC o chwng khomta maya, ADC vote rwjak, election khaijak hinwi borok sagwi. Ang to prai borok bai sini kubu close ang borok bai, borok kwnwi bai. Hingke rwjak ya hingke chwng tei vote rwrali hin tong ha ta chwngni. Chwng oro 185 poribar tongo chwng. Hingke tabo borok sama pore si chwngno karjokori khaijak ya hibo hinjak ya hingke chwng tei borokno vote rwraliya, jepha phailang thung chwng vote rwraliya. Bwswk distance rok nongni obo koi kilometer rok kauna obo? Chwng 2 kilometer rok kanai na apatot. Biyang thangmani lama obo biyang bai biyang thangmani? Tajingtila. Tajingtila to o Hodrai pamani lama jora. Nongni o kami rogo kuno MDC, EM ba MLA rok kuno khoroksa swk to tong nong o amchai rogo? Chini oro tongo. Chini chwng vote rwmani khe chini Chittaranjan sir. Chini MLA bortoman hwnkhe belai chini bidayok chini Kalyani Rai. Bo tini obono nongni obono visit rok rikhlai kha? Khai phaiya, mungsa khai phaiya. Nai phaiya. Borok vote phoro khai phaige, chwngno sa phaige, chwngno sagwi, chwng nainai aswk borok sagwi. Acha, nini sinimung khe? Nini sinimung ta? Ani sinimung ang mungsa yoro hai para protibesi. Bumung khe tamo? Ani bumung khe Probin Kumar Jamatia. Acha. Chini lama chwng aswk bosor oro tongma si, chwngno kuno party khaibo chwng sorkar kwchak phaibo maya, Congress phaibo maya, BJP phaibo maya, ta omo phaibo maya khe ba chwng o lamani bagwi swnani jotono kuthung laijagwi chwng lama san laijagwi. Hingke chwngno Kalyani phaibo naiphaiya, Kalyani Rai. Hingke ba chwngno vote man phuru kaisa nok kasai phaiwi chwngno vote rwdi, ano vote rwdi, ano vote rwdi, vote rwni phuru sa phai baigo. Joto si phaigwi, ano bo rwdi, ano bo rwdi. O vote rwgwi chwng chaya nwngya, thuya chaya khe vote rwphuru khe bachai, aswk bachai rwlaijak, mangani bagwi phai ler bo naiphaiya, vote mankhe hai se pai paiya. Khoroksa phano MLA, MDC, EM rok khoroksa phano nang phaiya, kaisa phano phaiya. Kaisa phano phaiya, phaiya kwrwi. Vote rinani phugule vote ni jora tam sapai nongno? Chwngno meeting khai phaigwi. Tam hin sa phuru? Vote rwdi chwngno. Chwngno vote rwkha khe chwng pass wngkha khe chwng subida rwnai, norokno hakhe khai rwnai, mung saya ta. Tam tam rinai hinwi gose thang phuru? Twi rwnai, norok mane obab tong lama rwnai, nok rwnai, bura bata rwnai, bo hai khe sako saphuru khe, haphano o mai thangkha khe o bura bata. Tei khus pata sikhi sikhi rikho, bongni mwkhang chi chwng nuk rwkliya. Usuk si borok. Othocho omo to, Hingke tabuk se jora norok jodi se tomung se, hapang bising se sepsap jodi se rijak khe norokni bwskang salo bomo hai. Hingke chwng tei vote rwliya. Lama rok kaso nai da norok? Lama kaso sinai. Aborok kai chwng lama kaso sinai. Lama kaso sinai. Pal pal khaiwi bachagwi lama kasogwi chwng tei vote rwliya. Habo ha rwliya khe tong sino. Chwngno nus khaiya hingke. Babaisa digi Tiprasa hamkrai hinwi bo kaisa montri rok bo chongwi rijak. ADC hapang bo jehetu chini, je Tipra Motha hinwi je wngjak, ayang government bo alliance wngjak, o bising phano nongno kuno sepsap tene kuno kok saya haja? Saya. Saya, phai nai kwrwi. Tamo kok kwcharna muchuk Tripura government no nini bwkhak twi? Tamo kok kwcharna muchuk? Sabai chwng twi rwdi lama sanjago. Hingke omo mankha khe chwng lama swnai rwchak khe twi rwchak khe chwng aswk khusi ta. Hingke nok naigwi. Nwng aswk tini buchuk wngwi tongkha, nini omor kom se kom 65 bosor wngwi tongkha, tabuk swk phano lamani kuno sepsap rijaya? Kwrwi. Lama se hangra ya. Kuno mana le khusi tongdi. Bura bata hinbo manya. Chwng tei o 40 bosor bo kalang ya ma malang ya hakhe pailo chini jibon. Paina khe taisa twi kha mas thangni kha. Nini mung kha? Rajkumari Jamatia. O waisa ba o lama no phai nai phaiya aswk jora twi. Har hwnwi bo phai nai phaiya, chini borok bahai khe tong, bahai khe cha hai khe phai nai phai nai kwrwi. Chwng bwswk kosto khe chwng lama nai di. Haya twlang nai khe bo kosto. Bazar thana chwrai school thana khe bo kosto. Chwrai no bam bam se ma twlang nai. Twi khai bo hai no 2 bosor kakhna supply rimani pura kwchak. Yak bo sui maya, man bo hui maya. Nwng na tola thui tong gra di. Kunu khai maya. Ge borok o twi no riwi tam lab tong, twi kwchak no riwi. Kunu lab kwrwi. Twi le sabo ri phaikha nangno? Twi ba sabo ri phaikha, kai ri phaikha sorkar no. BJP sorkar no kai ri phaikha na kai ma to bo to. Chwng omo khe kunu party pata ya, chwng sudu lama naio, twi naio, nok naio. Acha. Kwrwi rok bo nok maga wngtho. Twi bo kaham ma langtho. Nongni obo bo district kwlai? Khowai district. Khowai district o thanai sal kisa swkango je borom gwnang sir TTAADC ni EM sir Ronel nongni Khowai district o visit khaimani ba lama twi je obono je PWD ni je department tongmani obono naikolmani obo o amchai rogo habwi naiphiliya da? Habwi naiphai, khe phano naiphai, tak se jora porjonto. Bono tam kok kwchanai sir Ronel no? Sir no kisa phai naiphidi, chini kosto no naiphidi hi ang kwcharo aswkno. Tomung naiphai hwnkhe tamo? Tomung naiphai hwnkhe chwng lahar kotor kasunai, vote bo rwya, lahar kotor kasunai. Noni ki obo ADC area de kwlai? ADC area no, bo se kebo phai naiphina kwrwi se jora twi. Jaga o Teliamura bai songlogno bo si tak jora twi lama si hanya. Chwng kwchwrai twlang, school twlang bo twlang maya, hanya te no te twlang thanga bo twlang maya, bo je jaga obo 50 taka hwnkhe chwng 150, 200 taka se ma rw si. Hakhe chwng omo hai obostha o ma tongjamani, chwng party bo naiya, sati bo naiya, chwng jate lama si nai. Chwng khe lama kaham khe no tak porjonto abo lama kaham khe chwng mungsa wngjakya. Lama jodi to rwya khe chwng khe boni bagwi to kuno chwng tip kaisa sa rwliya to election phaiphano. Bwskango VC election rok phai tongo hinwi himan rok, oro bo norok vote rwliya? Ehe, rwya. Lama maya kha? Lama maya khe rwya chwng. Koi jaga rwliya chwng, hai te je chwngno bahai thuwi hai wai saka o buthai mang si tongo, eto bosor dhore chwng hai buthaijak tongkha, sipha siliya khe ma tongma ha, hakhe ta kheno chwng sujok khai maliya, chwng tei borokno vote rw maliya. Tomung se norokno je kubuni party rok phaiwi nokni je sepsak lamano riphai khe norok jekunu party CPM, Congress jekunu party no rinai hai da? Rwnai, rwnai. Tipra Motha jekunu. Rwnai no chwng rwnai. Lama riphai khe, twi riphai khe, hwnkhe se rinai. Akhe chini to kotokgula to subida no chwngno khai rwdi, akhe chwng khe vote rw sinai hai khe rwliya. Norokni osubida tam tamo o lamani bagwi? Lamani bagwi osubida naidi, kebo kepema oro bo kwbai, bwskang bo hai to kuthukma, he se hingmaya watwi phai khe. Akhe hai te chwng ba tei ta khe tong sinai ba, hai te kwthwi wngna ta. Omo hai sara tei ta tong ba chwng bortoman to sorkar, je sorkar bo phaithung bo chini sorkar ble, chini ama baba ble, ama baba se naikhlai ya khe, chwng hai khe bo thwi sinai, hai khe bo thwi sinai, chwng tei kuno din omo khe chwng election phai phano, oro chini oro le vote tasa phaithung. Kichu omo dabi dabar on, omo wngya khe le. Tak twi hima kha, twi hima khe bo supply te, pipeline te, hai te, hai ma ro no to rwi, ake twi khe bo wash khaijakya, kwchak ma te bebohar khaimaya. Ake ba, omo no to rwi te chini te ta lab tongkha ba. Chwng borok so aro tei si loss wng sinai. Haini bagwi no chwng chini sorkar bahadur tak bortoman sorkar no bo onurodh khaijago, je chwngno rwna wngthung, phai bo naiphai wngthung chini oro. Hai ya hwnkhe chwng tei teisa choba bachalainai, chwng tei thangthai aswk jorano ang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।